Jorani news night tongnai khapangni takuktai bukuk song norokna hai jorani news ho lamsogo tamoni himalaya Tipra hasteo Maharaja haikaba bubak grani Tipra Motha asaimani sikang haikaba asaimani ya golono Tipra haste bangma political thngnai rok haikaba rajnoitik thngnai rok do phano hamjakmani do phano bomai khlai naikol khangka buskango thinango develop ngai omahaini kobang kugno naisom jakha phiaba bubagra asukno maya ganang omahaino bini loge songrok bini bono logeri tongnai bubagrano logeri tongnai brok bahaina asukno maya ganang omahaino Tipra hastebo Tipra Motha no kaisa do phane hamkrai haikaba Tipra sani Motha Tipra sani no obo kaisa rajnoitik hneino kaisa bubagra samani tamon himala Tipra sarokni right renani Tipra sarokno mothangna hneino obo kaisa political hinjawoi Tipra sarokni rajnoitik Tipra sarokni no political hne omaikaino bubagra bo jora jora basondro grimani sing saimano omaikano tini belaino khakamjangnai kok belaino khariok susu tamon himala 26 Asrambari constituency o kalaijak tun 1922 accident mani khoroksa takhok belaino khariok susu khlaiei tabuk boni o accident mani yagulo kisemisa doctor nairikha phiaba nukhunga asrang puisa koroni bai bini nukhungni borok o takhukno kahamka nairi malia bo hingkai Ranjan Debbarma Ranjan Debbarma ni sajla Liton Debbarma 2019 bo bite accident mani bono kahamka sakhamnogo nairi mayani bai botabok kami amchai haikabo nogo tongmani rangpuisa korini bai nogo kalaijak aboni bagai tuluk kobor hai khana nai tongkha Liton Debbarma mental hai khai tongkha Liton Debbarma tabok bo Liton Debbarma no sakhamnogo rangpuisa rok deboi thik khlai nai mangkhangkai bini agin hai ngai phainai hneino doctor rok ni bukhago bo haino sajak belai khariok susu 26 Asrambari brokongka west tusaya bisini khobjak Liton Debbarma bufani mungkangka Ranjan Debbarma obono nogoino bubagra maya ganang hai bini borok rok haikba khwai district ni president Rajesh Debbarma tei khwai district working president Liton Debbarma TWF district secretary Kesang T Debbarma omai khanya brok ni logesong Tipra Motha na adong rok tini Liton Debbarma ni samo thangoi je mansak chubai laikha je mansak yak phlogoi chuba laikha omahai thinango Tipra sarok jephrono jungjalo omahai khlaiei chuba mani haikaba samo thangmani nukhungni bokhango belai khakasang dofani bokhagbo haini belai bolai jaknai kok omaike hamkraini samungo yapri semani norokbo education nainai di brok tamosaka Kita media buya. Rangpu sakring dera jarno dakra kam butlang mayang to kam sagok samang rangkri ko pai to jotono so baba kato kam gang jarno kam kay ang khayang ti semana na jotono so baba kay sigang roko doktor ko to langka sigang ro langka gabu kay ko CDS ki bai ko emere khanya nei 12,000 13,000 ka ang rangkri thai malia
Oh, sekarang kelima ya kota. Abni ya kalau ke? Agi keto kaya, agi ni keto, kabu kaya kuna hampai kan. Kabu mas bisa ni aku na aprut lang mana. Kayak siti iski bay imare kaya ni rang nang. Ikan kaya maliata. Hambai sini media person semua. Tini jeng cinio posim campasora, cinio canong ward, kelaijak. Haipano jeng tini je cubana hin paimani kai bo posim tokse ani se bo cinio posim campasora bo tongmani balukjak. Sini Rakuk Liton Debbarma, bini besela Liton Debbarma. Pai 2019 rogono bo accident nangmani belai khai abo motor accident nangma bai bin bok rogo belai khino abo haikai dukuman ma bai bo tini bisa kobor haing tongha kai belai nukung sayana bo ontodoi poribarni family ni kai sing tini sing Tipra Motha ni ingei oro sing oro phailajak kisisa chuba lainen hinai bini beslani treatment ni bagai kai sing tini oro tongo sini Kwai district ni working president tongo Musang district Debbarma angkai district president sini block president Amit Debbarma tongo vice president Subol Singh Debbarma sini YTF president Sapir Debbarma abo haikai sini Berini district secretary Kejeng Titi Prasa block ni tongbayo sini vice president secretary Nurila Zuhina Nurila abono kari sini YTF ni no district secretary join to no khoboi jengoro tini kebangma sini Tipra Motha ni phailajak joton bumung ang sangna naile gabono jeng belai khaino tam hinani obu charai khoroksa kaham bo abo haing thangka tini tam hinani bini asuk umar bo sakrang yakho kaini bagi singbo bahaikai bono subai man abo sai toklai tongo bini treatment jeno kaham jagao ungei daktin hamui basanani a chai tong mungtino singbo oro subalai ngan bangi tini phaika jeng kok charo jotonono omo haikai sini Rakuk Ranjani Besla Liton bini o je tabuk koborong tongmani jeno bo kaham treatment khainani a chuba mungman ke bo khaimanai khakaham bororokno abo hai khakwar bororokno jeng koboknai sini bubagra jengno jebabe chubanan phungmani bini hamjak ma sini do thani o je mano jengbo khoroksa khoroksa bai amo haikena chugya bororokno jeng chubanani abo chini je bubagrani no kaisa phungmung lama abono jeng amo haikai khlailaikai gobangma bororok belaikheno chuba chummannai bong nukungbo jeng kisa chuba mangka tebo kwbangma tongo chubanani kai jengbo khub tam hinani jeng jotono kosto mosto kai rilai abo chuba laimani kai haipano pal hingkai salma hai sachengni dara somo hingkai pal kai rilaima kai abo jeng rilaimano chuba laimano sacheng poke songe abono jeng pal kai jotono koboknai amo haikai nangi tongnai chuba chu nangnai borokno chubanani thung hingkai singno hambai.